Харыларын ньыппарынан көлөһүннэрин туора соттон күүстээх үлэни өрө тутар хайа да бэйэлээх ыараханы кыайар-хотор боотурдар үлэ үгэнигэр түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Тааттатааҕы суолу көрөр-истэр өрөмүөннүүр тэрилтэ эр хоһууттара өрө уһуутуур тимир көлөлөрүн муоһалаан, айан суола тыргылла субулларын туһугар хаары-ардаҕы аахсыбакка үлэлииллэр. Билигин биһи тутуу учаастагар сүрүннээн үлэлии сылдьабыт. Бу Харбалаах суолугар 100 километр 500 метрэ оҥоруохтаахпыт быйыл. Ону таһынан Уолба Уус Таатта суолугар 11 километр 200 суоллаахпыт. Ол онно үлэ күүстүү үргүү турар. Биһи кулун кулун тутар ыйтан тохтолоох үлэлии сылдьабыт. Биһи тэрилтэбитигэр сүүсчэкэ техника баар. Тоҕус автогрейдер, тоҕус экскаватор, түөрт погрузчик, уонна самосваллар. Ону тэҥэ быйыл буолла улахан асфальтовай завод ылбыппыт. Вот, он бу буолла бэс ыйыгар кэлиэхтээх, ону онтон сайын устата монтажтыахтаахпыт. Уонна иһигиттэн үлэ таҕыстаҕына уже үлэлиэхтээхпит. Оччоттон баччаҕа диэри Таатта дорожнайдара туруу үлэһит дьонунан биллэллэр. Өскөтүн ыам ыйын онус күнүгэр диэри Россия барыта атаҕын өрө тэбэн баран сынньана сатар буоллаҕына, бу дьонун күнү-дьылы баттаһа үлэ үөһүгэр, үлэ үгэнигэр буолаллар. Дьэрэ үлэһиттэртэн истиэххэйиҥ эрэ, хайдаҕый, кыһыылаах дуо эбэтэр бу кинилэр үлэлэрин суолтата дуу? Туох диэн этиэхпинэй, кыһыылаах баа буллахтар. Күн-дьылбыт дьаһыга буолан, хайдах гына үлэлии бо. Үлэбит хаалар булла. Биһи ону улаханы оҕустубаппыт, тойоха быйыл объеммут элбэх. Быйыл Халбалаах уолугар 100 километр 500 метр тутуруктаахпыт, букат туга болар. Онно ол объеммут элбэҕин иһин биһи оттон до 10 мая дылы үлэлиибит. Өҥүрүк куйааска тумарык тымныыга сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ аҕыска тоҕуска диэри эт киһи эстэр, сыа киһи сылайар дохсун үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо төрдүс сылын Юрий Хадаров тотоойу аһа күүс киллэрэр, сэниэ эбэр. Түөрданча дуулаҕа бухатыыры аһатар туһуттан кини түөрт чаастан уотун күөдьүтэн, түбүгүрэн, үлэһит дьон аһылыга кэмигэр күө-дьаа ааһар. Мин дьонум күүстээх үлэһит дьоно холобур. Ону ол кинилэргэ туора халаакайаһынан игин хайаамын тоторбот. Это это сам. Аны это хото буһарабын. Холобур, бырааһынньык да буоллун, үлэ да күнэ буоллун. Оннуттан балык баабылланы балыгы, чэнниг разнообразие. Салат иҥин оҥораатыыбын кайыбын Салат диэн наһаа үчүгэйди бырааһынньык аһа буоллаҕа. Холобура холун аһастыыр эбитэ үчүгэй аһастаатаҕа дьин үөрэрэ, хаам үчүгэй дьон махтанар. Онтон туктанар Аны үөрэллэр кыра оҕолор курдук. Кыра оҕо холобура кэмпиэккэ үөрэрин курдук холобура. Онтон ол булла. Сүүстэн тахса үлэһиттээх бу улахан тэрилтэ күүһэ түмсүүгэ. Арай ыарыы өрө турбатаҕа буоллар бу дьоммут халҕаһалыы хааман үлэ маай параадын биир бастыҥ көстүүтэ буолуох этилэр. Ол эрэн ханнык да түгэҥҥэ маай күнүн биир үтүө үгэһин лотерея ыытыытын өрүү да тута сылдьаллар. Бартыгар анаан-минээн оттон фонда курдук тэриллэн атылаһалланнар. Элбэх оҕус суммаҕа инньэ гынан стиральный машина таһаалаан иистэнэр массыына ким уну үксэ дьээдьилэр буолан стройда материаллаах буолуон хөп эт баар быйылгыга хаччынан бириис саамай улахан туга. Айанньыт махтала дьон үтүө тыла үлэһиттэри кынаттыыр саҥа соруктары кыайарга тирэх буолар. Атын бэйэбитигэр эмиэ испитигэр үчүгэй булла үлэбитин сыаналыыллара. Онтон тохтообокко кыһыннары-сайыннары үлэ суох үлэлиир тахпыт дэ. Айан хуола баарын тухары. Барыта тэрилтэ ситиһиитэ хас биирдии үлэһит, хас биирдии сварщик, хас биирдии механизатор барыта бэйэтэ туспа туохтан эппиэтинэстээх үлэлээх. Ол, ол түмүгэ биһиги бу дьон хайҕабыла буолар биһиэхэ онтон ордук туох да үчүгэй ол. Таатта суолу тэлээччилэрэ бу курдук маай өрөбүллэригэр ылыммыт соруктарын бүтэрэр-оһорор туһуттан күргүөм үлэҕэ турунан, айанньыт алгыстаах аартыга арылларын туһугар үлэнэн бу күнү уруйдууллар. Үлэ, эйэ, маай бырааһынньыгынан! Тааттаттан! Эрдэ!